Dan sesuai janji, Bapak kita Bas Rasuk bersama rombongan. Himbauan, cukup 6 pasang, permintaan dari tuan rumah. Kakanda kami Bas Rasuk bersama rombongan. Sesudah ini siap-siap Bapak kami Pandit Tandar bersama Sangon Rogon. Sesudah ini kembali ke tuan rumah. Terima kasih MC. Bagi Sinta dulu. Bagi Sinta. Bagi Sinta. Untuk kedua mempelai selamat tahun baru, semoga diberikan damai selalu. Rales kecil, mainkan gigi. Rales kecil, asik. Tunjukkan perjuangan. Rales kecil, asik. Asik. Ini baru asik. Rales kecil, asik. Yang penting aman gigi. Lebih kencang lagi. Rales kecil, asik. Semuanya. Rales kecil, asik. Tembak bagi Sinta di sini.
Ralis kece, asik. Pengemis cinta ini asik. Ralis kece. Ralis kece, asik. Mainkan Ralis kece, asik. Asik. Tunjukkan pesonamu. Asik. Ralis kece. Ampun. Dari sang kekasih mancun ini. Yang penting aman. Tunjukkan pesonamu DJ. Masih bersama diskotik jalanannya di sini. Ralis kece.
bersama Didi Adam. Asik Didi, hancurkan Didi Adam. Satu. Pandainya kau membagi duka, seolah engkaulah korbannya. Tembak itu Didi.
selanjutnya dimangatkan Agus dari desa Tampang 3. Waktu dan tempat kami persilakan. Agus dari desa Tampang 3. Bapak-bapak. Agus cukup 6 pasang. Joget di atas panggung cukup 6 pasang. Yang penting aman. Agus sesudah ini siap-siap untuknya bapak kami Bingman. Sesudah ini dari kangkung. Sesudah ini Peristiwa silau. Silakan berjoget. Tangan di atas dong. Oke sayang. Ojot nanti. Ladies, mana goyanganmu? Berhenti curiga bila masih cinta, harus bagaimana? Ku meyakini cinta yang jauh di sana. Sakit hingga cari uang, harus banting tulang. Aku cari uang, kamu tuduh macam-macam. Kalau memang sekarang kamu sudah tak nyaman, jangan beralasan
Buat adikku Anel Kajen Tigana yang lagi happy, selamat bergabung. Besok habis kawan. Lagu terakhir setelah ini Puliji. Tanpa lagu.
Mak Judi. Tunjukkan kepada Judi. Asik. Tinggal pacarnya, ini lagu buat kalian.